Halo teman-teman, di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang etika batuk. Bagaimana perasaan kalian jika melihat orang batuk seperti ini? Pasti perasaan kalian kesal dan takut kan? Kesalahan orang tersebut adalah tidak menutup mulut dan hidung saat batuk di tempat umum. Dan yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut dan hidung saat batuk ataupun bersin. Dan yang ketiga, membuang ludah sembarangan. Dan yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai untuk menutup hidung dan mulut di sembarang tempat. Dan yang paling penting, orang tersebut tidak menggunakan masker setelah batuk ataupun bersin. Nah, batuk sendiri merupakan pertahanan tubuh dari pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit reaksi tubuh terhadap iritasi tenggorokan yang disebabkan oleh adanya lendir, makanan, debu, ataupun asap. Saat kita batuk ataupun bersin, alangkah baiknya kita menerapkan etika batuk. Kenapa harus menerapkan etika batuk? Nah, salah satu tujuannya adalah untuk pencegahan virus, apalagi sekarang kita sedang dalam pandemi COVID-19. Adapun etika batuk dan bersin meliputi yang pertama, menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut saat batuk ataupun bersin. Kedua, menggunakan lengan baju seperti ini saat ada dorongan ingin batuk ataupun bersin. Dan yang ketiga, segera membuang tisu yang telah digunakan untuk menutup hidung dan mulut ke tempat sampah. Dan yang keempat, melakukan cuci tangan menggunakan air mengalir tentunya dengan 6 langkah ataupun bisa diganti dengan menggunakan hand sanitizer berbasis alkohol. Dan yang paling penting adalah menggunakan masker. Kenapa penting? Karena masker dapat menyaring debu ataupun partikel di udara, juga untuk melindungi diri dari penyakit termasuk TB paru. Tuberkulosis merupakan penyakit infeksi disebabkan oleh bakteri mikrotuberkulosis. TB dapat menularkan melalui udara yang tercemar oleh bakteri penderita TB saat batuk. Dengan melakukan hal tersebut, kita bisa mencegah penyebaran penyakit di udara bebas atau droplet. Droplet tersebut mengandung kuman infeksius yang berpotensi menularkan ke orang lain yang ada di sekitar kita, atau biasa disebut dengan airborne disease. Maka sangat penting bukan menerapkan etika batuk untuk diri sendiri dan orang di sekitar kita. Demikian informasi mengenai etika batuk. Semoga bermanfaat. Terima kasih.